apa Dek Nin? Batuk sama pilek biar tenggorokannya lega. Nih ya, itu dihidupkan dulu kan Nin? Dihidupkan dulu mesinnya. Kemudian dipakaikan di mana? Di sini. Untuk melegakan tenggorokan, ya, mengencerkan dahak, ini dia. Dipakainya nanti berapa menit? Dipakainya kurang lebih berapa menit ini? Setengah jam atau 30 menit. Nggak mau dipegangin sendiri? Iya, pinter ya, dikanin pinter mau dipegangin sendiri. Sendiri, pinter, biar cepet sembuh ini ya. Nanti lihat gambar apa ini? Gambar mobil, apa itu? Dekanin sudah selesai. Dikasih apa? Dikasih obatnya.